Hello guys, welcome to my YouTube channel. Na your girl Favour Talk Show. If na today you dey cross my video, don't forget to press that red subscriber wey dey down there. If you don first subscribe, thank you and God bless you. So guys, today we are talking about this man wey come out for social media, wey come dey talk about African food. Make una watch the video, make una drop una comment for wetin una talk. For me, I like the way the man take talk. He really talk well. He really talk well. I like the way wey he take advise us. I really like am. Abeg, my sister and my brother, make una listen to the man. Okay, guys, thank you so much. See you on my next video. Bye. Don't forget to share the video. Thank you. When we talk about African food for Europe, many people go dey think say wetin we dey really dey enjoy na this type of food. But little did they know say, man, the kind African food, African shop wey we dey see for Europe, na fake product from China. Go even reach pepper, all those things, na lie no, na fake product wey dem dey pack dey come from China. I say make I cook small food, then I come settle down. I say, okay, I dey see many video wey dem dey say dem dey see fake things, fake fish. See this thing wey I just observe, e be like this one na scuba, e come be like say na nylon na dem take tie am together. See am, I never see when be say scuba skin come strong like this. See am, see am. The thing come be like say na nylon na dem take tie am. Na be the kind rubbish wey dem dey give people when we dey eat. Shey una see am? All these things, na China people dey do am. Shey una see am? Since when scuba skin take strong like this, and dem dey sell am dey give us dey eat for Africa shop? Shey una see am? See am? Because shey una see am? I just say, okay, let me settle down do am. Shey una see am? This one na fish o, you see am? Na nylon na dem take tie am together. Shey una see? Nylon. I say make I cook small pepper soup make I eat. See wetin dem give me make I eat. You understand? And I come dey even dey imagine say since when kpomo, I come dey even dey observe kpomo, since when kpomo skin take high like this, even say na elephant, you understand? All those products, all those things wey una dey buy for Africa shop, all of them na fake products. Even rice, all of them na nylon na China people dey give people make we dey eat, you understand? I never hear say Pakistan man go Africa go import food come. I never hear say China man go Africa go import food come. But everywhere for Europe, all the whole corner, dem get Africa shop. Where dem for dey see am? All of them na fake product from China. If you come Italy, for instance, where dem dey pack those food dey come, places like Milano or Roma, all those our brother, Africa brothers and sisters wey get Africa shop, wey dey Italy, na Milano and Roma dem dey go dey pack all those things wey China dey import dey come. For France, you go Paris, na there dem dey import am come. Germany, Munich, na there dem dey import am come. Munich and Berlin, you understand? If you go Austria, when I reach Austria, Vienna, all those Africa shop wey dey, all of them na fake product from China. And our fellow Africans, dem dey sell am dey give us make we dey eat. Fake product, you understand? I just, okay, make I settle down, observe this fish. I come see say na nylon na dem take tie that fish, scuba wey I dey eat. E don tey wey I dey observe am. I say since when I dey chop fish for Africa, no fish skin come strong like this. You understand? I come dey drag fish. See the way the skin take strong. You must see am. See wetin dem give human being make we dey eat. This one na scuba wey be say dem dey sell for Africa shop for Europe wey people dey eat. You understand? See the kind rubbish wey dem dey give people to eat. Make God punish them. I no dey do this video to take spoil anybody business, but I just wan try tell una, make una dey careful for wetin una dey buy for Africa shop, because nothing be real product for there. Go reach pepper, go reach Maggi, everything wey dem dey sell, all of them na fake product from China. You understand? If you even talk about the banga, some go say, "I wan cook banga soup." If you even see the way dem take dey do the banga, wey dem dey import, dey come dey give una dey eat, or all those malt, all those rubbish drink wey una dey drink, if una see the way dem take dey do am, una go fear for una life. Everything wey dem dey sell for Africa shop, I don settle down look all of them. Na fake product from China. You understand? Una go see China man go get Africa shop, Pakistan go get, Indian go get. None of them dey go Africa go dey bring am. Na fake product. Our brothers, our sisters wey get Africa shop for this Europe, na China people hand dem for dey buy all those things wey dem dey sell dey give us. Believe me. See the kind rubbish wey dem be wan come give me make I eat. You see am? Lion, may God punish you now. When I was growing up, semovita used to be a very nice meal to eat. I used to chew it without soup when I was younger. But look at it. Look at it. Those days are gone. It's spoiling the products of people because they want to destroy people. And God, the God of heaven, will not agree. In Jesus' name. Amen. God bless you all. Please share this video. Please share this video. Let it go round so that our people will be aware of it. All these things that we have eaten, I mean, it can cause a lot of sickness. A lot of people are still eating it. Look at, nothing is coming out of this because this is supposed to be the real thing. They mixed it with They mix it with a chemical just to make it soft and not soft. You don't know what it is. Powder. No, don't. You don't know what they mix with it. Jesus. Thank you and God bless you.